Saib tus kwv nkawd tus no na yuav muab nrau nrog yawg Nplaj Yaj nkawd tus txawj ntawm no na, tus no txawj na, tus no mas nrau zog xwb, tab sis tus no mob mob lawm mas nrau txhav zog na. Nyuj nyuam qhuav zoo no xwb ces tsis paub yuav nrau li cas. Tus no yog tus nyuj nrau txawj na. Coj tuaj nrau lub tshav no ua peb zaug lawm thiab yeej nrau yeej tas li thiab na. Tus tom no mas yog tus nyuj nrau zog xwb tab sis mas yog puv zog no ces tus dub no nrau tsis laib na. Tus tom no raws heev na, tus txho no na. Daig ntsheev li no, tus liab no ces nrau nkaug kub npaum no na. Tab sis tus txho no paub lawm ces tus txho nplom nkaus no na, nkaus nkaus ces mus tsev tod. Tus txho no nplom nkaus na, yog nrau ib pliag chim zog no tais tus txho ces dhia tiag tiag na, tus txho no raws ces tsis yooj yim na, tus txho lub neej ces yog npuab no ces cov yeej nrau tsis laib li na tus txho na. Ob hnub i nws coj mus nrau ib teg nws tsis xav nrau na ces tawm lawm. Tab sis tam sim no nws nyiam nrau li no ces tam sim no ces nrau tsis laib tus txho li na. Yog tus txho tsis nrug li no ces nrau tsis laib li na kwv tij na. Tus txho no ib tug txho uas nyiam nrau tshaj plaws li na. Npe nyob deb deb lawm nkaus nkaus ces nyob deb deb nrau tsis laib li na. Yog nrau li no ces tsis nyob tus txho na. Tus txho no npuab li no ces tus txho no txhob nrug rau ces tsis nyob li na. Tus txho no yog nrau lub tshav no ces tus txho tsis khiav na. Tsis khiav yooj yim na tus txho na. Tseem nrug li koj ces xyuas li. Tus txho no nrau tsis txawj kub na, tab sis mas yog lub zog xwb ces tsis muaj cov nrau laib tus no na. Tus txho no na, tus no twb yog yuag yuag lawm lawv thiaj kam tso na, yog tseem rog thiab ces lawv tsis kam tso li tus txho na. Nrau tsis laib tus txho. Tus txho no ntu no ntev dhau lawm tsis laib nrau, yuav ib xyoos ces no tsis laib nrau lawm, nrau ruam na. Nws tsis muaj lub npuab zoo zoo na. Tus txho no yog uas tseem rog rog li ntu ib chim lub npuab npuab mas npuab zoo tshaj plaws cov yeej nrau tsis laib li tus txho na, siab yeej laub tsis mus li na. Twb yog yuag dhau lawm xwb na. Yog rog rog ces nrau tsis noj tus txho no cov kwv tij. Yog leej twg nyiam cov nyuj uas nrau liam liam thiab them mas tsis txawj no nrau twv nyiaj ces tus no na, tus nyuam txho no ces coj mus nrau nrog cov uas tsis txawj zog ib yam, noj zog xwb ces tsis txawj kub nrau noj zog xwb, tus no ces tsis ntshai na tus txho na. Yog tuaj nrau lub tshav no ces tsis muaj tus noj tus no li na. Tus no nrau lub tshav no yeej tsis tau yeej swb leej twg tus li na tus txho na. Yog nrau ib pliag zoj no ces chim ces tais ces raws tiag tiag na tus txho na. Tus txho, nqa kiag kub li no na, nqa viam li no na, tus tab sis tsis tawm kiag lawm, tsis tawm kiag lawm. Nplees plaws, tab sis thev na, tus txho no yog li no xwb ces tsis thev lawm, tsis khiav lawm, thev kiag kiag lawm tus txho na. Nqa no xwb ces tsis kam khiav lawm. Nws ua xoob lawm ces mas tus dub no yeej txawj heev na, tus dub na. Tus dub no yeej txawj heev na, tus dub na. Tab sis yog nrau tus txho lub tshav xwb ces tus txho tsis khiav yooj yim na, yeej ua kom yeej na. Yog tias nqa plaub tsib kub ntxiv mas lav tsis tau na. Yog kub no xwb mas tus txho yuav tsis tau khiav yooj yim na. Ua yau, ua yau, ua yau, ua yau, txho thiab dhau os, txho, txho thiab dhau os, ua yau. Txho ruam lawm, txho muaj lub cuab cuab no lawm thiab dhau lawm. Tsis npuab zoo ces koj mag tus txho lawm. Tus txho yog nrau no txho nrau ua sib khuav xwb. Yuav tawm lawm, tawm mas caum tiag tiag lawm. Tus txho no thev na, caum heev na tus txho no. Mas lawm, caum heev na tus txho no. Tus txho no caum tiag tiag, yog mus no ces caum na kwv tij lawm. Tus txho no caum lawm. Ua tid ua nkos dhau peb mus tsis laij na. Tab sis mas tus txho no chim no ces caum tiag tiag lawm, tsis lam khiav, yog tiag tsis khiav yeej ces tuag tiag tiag lawm. Tus txho lub neej ces raus tus txho no npaum no na, raws cuag twm lawm. Ib tug nyob puag nrad thiab lauj. Rau ib kub, rau ntawm ib kub thiab los? Rau li ntawd yog. Rau pob tw os. Rau pob tw os. Los rau nqaij os. Xa kub los quav tas lawm, tus no rau ib kub sab sab tod kawg lawm. Nyob xav thiab, rau ib kub sab tod lawm. Xa rau nkawd tus ib kub kiag lawm. Nraug loj tas tas rau tob kawg lawm. Muab hais thiab ces qhov loj tab sis thev tas tas na. Tau tus ntawd los rau tus ntawd ib kub kiag thiab na, tus no txawj thiab nrau thev thiab tus txho na. Mas coj peb mus saib tus ntawd seb ho raug cas cas na. Tus ntawd yeej xa tus ntawd quaj kiag suab thiab na. Saib tau khub no na, khub no nyuj kwv tij thiab xwb na, khub no, khub no mas nrau xwb xwb. Tus no yog fwm tus, tus pem yog Tsav Koob nkawd tus na. Nyuj kwv tij tiaj nkaus thiab, hnub no peb tso peb cov nyuj no tib co nrau xwb na. Khub no tus sab tod nyuj mus cab na, tab sis o yau, dev dub, koj tseem nrau rau dig koj nqa los me, nqa los me dev dub, ua kom nqa loo los me. Sib luag zos na. Tus dev dub no nyuam qhuav muab nrau nkawd tus, nkawd tus nrau raug ob kub, raug plaub kub nkaus nws mam tawm thiab tus dev dub no. Nrau seb puas pom nqa li cas ob tug no na. Yuav muaj qhov nqa thiab na, yog nws cug kiag os, ces seb yuav nrau li cas. Koj los ntshai tus no siab loj loj na tus nyuj na. Ob tug nyuj nrau siab loj loj na, yog tus no ces yog cov tsis mos tiag nws tsis nrau na. Tab sis nrau kiag no na, ces seb pom nqa li cas na. Xyuas los me, kub zoo npaum neb na. Luab zog xwb lauj. Ua cas neb dab kub neb tsis muab coj los siv kom muaj nqis? Li no xwb ces nrau ntev heev, yog nrau li no xwb. Yau, tam tseeb lauj. Cov nyuj no nyuj nrau siab zoo zoo xwb na, cov no. Yog lawv nrau raug nws ces nws mam nrau no na, yog lawv nrau tsis raug ces nws tsis nrau na. Nrau liam zog xwb. Xyuas los me, kub zoo npaum ne. Yau, mus dhau zoo zoo ntxiv xwb. Tam saib na cov phooj ywg na, muaj tsis tshee thiab ces tej thaum mus saib nyuj tsis pom ua thaij xwb ces tsis pom nyuj zoo los thov txim ntau na. Peb lam saib li no na, kheev dua qhov tsis laib saib na. Ob tug niag nyuj nrau kiag li na, nyuj mus cab, tus daj sab tom no nyuj mus cab na. Qhov tus dub no ces nyuj sab xeev khuam no xwb, tab sis nrau heev kawg kiag na tus no. Cab mus deb mus ze nrau tag nrho ob tug no. Qhov yeej qhov swb yeej muaj los lawm na. Tus tom no nyuj laus na, tus tod mas nyuam nyuj xwb. Seb yuav nrau li cas na. Ib tug nyuj mos tus nyuj laus. Seb yuav nrau li cas na. Xyuas, ntaus kub nkaus. Ob yau! Ua li cas es tseem muab tsij nplees zog tod thiab? Nyuj luam zog xwb na, nrau li no ces luam zog. Los tom teb. Qhov twg qhov nko xwb. Xyuas me. Nrau no ces tus dub tsis kam khiav na, tus dub mos tab sis mas, nyuj mos tab sis nrau no tus dub paub ces tus dub tsis kam khiav na. Tus dub no lawv tus nyiam nrau tshaj plaws tus dub na. Ob hnub ib nyuam qhuav muab nrau nkawd tus, yuav muab ib hlis no, nkawd tus a muab nrau raug plaub kub nkaus nws mam ua siab tawm na, tab sis kuj rov qab nqawm. Xyuas, plaws lawm. Paub kub li. Ntshav txiaj tsev ntawd. Ub yau, ub yuav tawm lawm. Ub yau, tsuj. Dub muaj qhov ntshai na, raug dub tiag qaum pob ntseg na, tub ntshai na. Ub yau, ub yau. Saib nyuj xwb ces xyov thaij puas laib kwv tij lam saib na. Nrau lom zem kawg kiag li thiab. Nyuj kwv tij xwb ces yeej nrau lom zem mus li no, hnub no peb tso peb khub los no ces yeej nrau kawg kiag li na cov kwv tij na. Tus nyiam nrau tiag tiag, raug ib teg tob kawg tab sis mas tus nyuj tsis paub kuj na, paub mloog kuj na. Nkaus tob kawg lawm tab sis mas tsis paub nqa na tus no.